Cara pasang benda ni tidaklah susah sangat broku. Kita letak macam ni, dan ujung ring ni kita letak ke bahagian bawah sekali. Okey, dia akan duduk macam ni. Dan kita masukkan saja broku. Benda ni tidak mudah patah broku, jangan risau. Alright, dan bahagian piston ring ni pun semuanya dah terpasang broku. Dan bahagian second dan juga top ni kita perlu selangkan broku. Cara pemasangan piston ring bagi piston yang seterusnya sama saja broku. Jadi saya tidak akan record untuk piston yang seterusnya. Saya akan teruskan dengan pemasangan conrod bearing dan juga pemasangan piston ke blok nanti broku. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera broku. Ini adalah oil pump yang saya akan pasang nanti dengan housing nih. Sebelum letakkan gasket, permukaan blok nih saya akan cuci menggunakan petrol terlebih dahulu broku. Dan bukan bahagian blok saja, tapi semua bahagian yang perlu kita silikon, seeloknya kita sapu menggunakan petrol terlebih dahulu lah. Gasket ni dia akan terpasang macam ni, tapi kena silikon sebelah menyebelah dulu. Saya akan menggunakan silikon grey supaya lebih paduh broku. Belah oil pump pun perlu disilikon, tapi tidak perlu tebal. Oil pump pun dah saya pasang broku. Dan bahagian housing ni pun dah terpasang. Sama juga benda ni kena silikon, bagian blok dan juga bagian housing. Step seterusnya saya akan pasang oil sump dan juga mic. Pemasangan oil sump ni saya tidak akan menggunakan gasket broku, yang mana saya hanya akan cuci bahagian permukaan oil sump dengan blok menggunakan petrol, dan saya akan sapu dengan silikon lah. Ini adalah mic lama broku yang saya rendam dalam tong ajaib hari itu, dan saya dah basuh, so saya akan guna balik lah. Sebenarnya saya pernah buat video cara sebis mic dan juga oil sump bagi kereta Proton Iswara broku. Dan kalau orang ingin tonton video tuh, orang boleh cari video tuh dalam list video-video saya broku. Hanya perlu letak dan kita akan ikat menggunakan beberapa oil sump screw size 10. Sekarang ni dalam 40% broku, masih jauh lagi. Oil sump dah pasang dan oil pump ni juga dah pasang. Oil seal nanti kita pasang kemudian. Ramai yang bertanya saya berapa jumlah dan kos saya habis untuk overhaul kereta ni broku. Tapi saya akan jawab di video part akhir nanti broku. Pemasangan water pump ni pun sama broku, kedua-dua belah perlu disilikon sebelum kita pasang ke bahagian blok. Marking bahagian pulih ni saya akan tepatkan pada marking bahagian atas ni.
Korang boleh tengok marking bahagian puli dan oil pump atas nih broku. Untuk pemasangan head gasket, piston yang nomor 1 dan nomor 4 nih saya akan turunkan sedikit. Sebelum pasang head gasket, permukaan blok nih pastikan benar-benar bersih dan bebas daripada minyak broku. Selepas gosok dengan kertas pasir halus, perlu lap menggunakan petrol. Dan bagian head nih juga sama broku. Bagian bawah nih kena pastikan benar-benar bersih. Sebelum pasang head gasket, saya akan double check permukaan blok dan juga head untuk mengelakkan kesan-kesan pasir, kotoran ataupun minyak broku. Ini adalah head gasket baru yang saya akan spray menggunakan spray Cooper nanti. Semasa pemasangan head gasket nih biasanya saya akan gunakan Cooper spray nih yang saya akan spraykan pada permukaan head gasket nih. Dan mungkin ada yang berpendapat spray Cooper ini tidak perlu broku, seperti komen-komen yang ada dalam fanpage saya. Tapi kerja-kerja saya lebih suka menggunakan spray Cooper nih broku, supaya head gasket lebih mantul dan tahan lasak broku. Ianya tidak akan mudah berkarat. Lepas siap spray head gasket nih, saya biarkan kering sekejap. Dan ini adalah masa untuk pemasangan. Dan piston nomor 1 dan nomor 4 juga saya turunkan sedikit broku. So gasket ini kita hanya perlu letak, tepatkan pada bahagian blok dan kita boleh pasang head broku. Masa letak head nih perlu tengok pin bahagian blok kiri dan kanan tuh. Dan pastikan pin kedua-dua belah tuh benar-benar kena pada tempatnya broku. Saya akan ikat screw head nih menggunakan box size 10 mata bunga dan juga menggunakan torque wrench. Sebelum saya ikat screw head nih menggunakan torque wrench, saya akan rapatkan ke semua screw nih terlebih dahulu. Saya akan gunakan torque wrench ini untuk ikat head screw. So saya akan set 50 pound terlebih dahulu, sebab ke semua nut pada bagian head tuh kita perlu ikat dengan ikatan yang sama broku. Jadi ikatan pertama saya akan tarik dengan 50 pound dan kedua saya akan tarik 65 pound broku. Oke, ini adalah 50 pound. Kenapa head screw perlu diikat menggunakan torque wrench? Supaya head akan terikat dengan ikatan yang sama rata broku. So part ikat head ni seeloknya kita menggunakan alat ataupun special tools seperti torque wrench. Ikatan yang pertama untuk 50 pound dah selesai. Saya akan biarkan sekejap dan saya akan double check dengan ikatan yang masih 50 pound. Setelah ikatan pertama 50 pound sudah selesai, kita akan biarkan dalam 10 menit. Lepas itu kita akan tarik lagi sebanyak 65 pound broku. Sekarang ini saya tengah set 65 pound. Oke, ini adalah 65 pound. Saya akan lock dan saya akan tarik untuk kali kedua.
Sekarang nih udah siap tarik untuk 65 pound yang pertama. Kita boleh tengok bahagian head gasket nih dan juga yang sebelah nih. So block dan juga head sekarang udah betul-betul mampat. Saya akan biarkan sekejap dan saya akan tarik balik ke semua skru itu dengan ikatan 65 pound sebagai ikatan yang terakhir broku. Ini ada dua torque range, yang satu ini untuk head dan yang ini untuk bearing broku. Bagi kereta saya ini saya akan ganti oil pressure switch yang baru sebab oil pressure switch yang lama ada tak handsome broku. Sekarang nih udah 70% hampir selesai broku. Pipe water pump ini pun udah pasang. Lepas ini saya akan pasang bagian exhaust. Ini adalah gasket exhaust yang baru dan ianya akan terpasang pada bahagian depan head. Jangan terpasang macam nih. Tapi kita perlu silikon lah benda nih untuk mengelakkan exhaust leaking broku. Saya akan gunakan gum exhaust jenis nih. Hanya perlu sapu nipis broku, tidak perlu tebal. So saya rasa setakat ini saja untuk video kali ini broku, dan kita akan berjumpa di part video yang akan datang. Di part video yang akan datang saya akan ajar cara set timing bagian camshaft dan juga crankshaft, dan pemasangan timing bell broku untuk engine nih ya. Dan tidak lupa juga di video-video saya sebelum ini ramai sangat yang tanya tentang berapa cost ataupun budget yang saya habis untuk buat engine nih broku. Sebenarnya oke, benda itu saya akan jawab di akhir part untuk video project Sagai Suara nih, sebab bukan engine saja yang saya buat, tetapi banyak benda yang saya buat untuk kereta nih lah. Saya akan jawab nanti di part akhir project video nih broku. Sebelum pasang timing bell, marking pada bagian crankshaft dan camshaft perlu tepat terlebih dahulu broku. Ini adalah marking bagian cam pulley broku. So perlu tepatkan bagian atas dan juga bawah. Selepas itu kita boleh pasang timing bell untuk engine nih. Dan ini adalah timing bell set.
Belting saya dah pasang dan timing masih lagi tepat. Selepas itu kita akan pusing 2 round broku. Ini untuk memastikan timing benar-benar akan kembali ke posisi yang betul ataupun sebaliknya. Sekarang nih dah siap pasang dalam 85% broku, sedikit lagi nak siap. So setakat sekian untuk video kali ini broku. Jangan lupa like, komen, dan share. Bagi korang yang belum subscribe channel ni, seperti biasa jangan lupa subscribe sebagai tanda support korang untuk channel ni. Dan kita berjumpa di video part yang akan datang broku. Assalamualaikum dan bye bye. Jaga diri, jaga-jaga broku.